On a quick one. Yes, yesterday night, I was hearing a lot of gbas, gbos, gbas, gbos, and I was imagining that this kind of thing is happening upstairs, and you know, your flat too is up. And I said, immediately I see you passing this morning, I will call you so that you can tell me. I don't know the way they call. Sherry Coco, Sherry. I don't know say na aproko you wan do. You just sit down like person wey no get work any money as the chief landlord of the Federal Republic. Dey gossip, dey do aproko all about. Ah, ah. That is not aproko. You don't call it aproko. It is called information. Info. You know, when you want to get information, it's either you get it through radio, or you get it through television, or you get it through people like you. As the Minister of Information of the Federal Republic of Nigeria, abi? And you are the Chief Judge of this country, abi? When you want to know everything wey dey happen. Okay, is it until they will now break their head up? Yeah, Emeka, I know he's the one. And Baba Emeka, is it until they break, ọmọ Igbo wọn kì í gbọ́. Is it until they break their head inside the room that I will now get the information? When DSS is now knocking, now saying, "Baba landlord, where are you o? Baba landlord, where are you o? Come outside o." Ma ask you one question sef, eh? Who get this house? Na me get am now. Thank you. Now, you know the apartment wey those people dey stay, abi? And if you pass here now, you go go up. Thank you. I don't even need to ask you because you know every corner of this house. Just go like this, eh? Go their apartment, knock their door. They go open am because you be their landlord. They go open am for you. When they open am for you, you go see the Papa Emeka. You go ask them wetin happen. So I no dey ask you question. Papa, you no ask me, no ask me this morning. Na wetin I go chop I dey find this early morning. I beg, I beg you in the name of God. So you no tell me what I'm asking you. I no wan hear. You are going. I no dey go. I dey inside dey fry idodo. They see me dey go. They ask me, "Am I going?" I dey inside idodo. Don't want to make me go chop am. Am I going? No, no, no. I no dey go. Ah. Tó ti gbọ́? Eh? Eh, Baba landlord. I will show you that I'm a typical Yoruba man. Baba, na you I dey greet na. Iyemeka. Did I tell you that my eardrum is working or is faulty? But you know say you na my padi for this compound. You cannot tell me I'm your padi because when you are going in the morning, you are telling me that you are frying dodo up. Then you go like this. You, of all people. Someone cannot play with you. So me and you now, we are now mates. Me and you are playmates now. Yeah, Baba, no vex, no vex, no vex. Start talking everything that you know about yesterday fight now. When you ask me about Baba Emeka this morning. No, about Iya Emeka. Start talking now. Eh, Baba, tell anybody o. Say wetin happen. That fight wey you say you dey hear in the morning, eh? Wey dem dey do gbas gbos for up. Thank you. Me cause am. Na you cause am. You know say Baba Emeka wey you dey see so, eh? Wetin he do? E go dey show say him na bada for this compound. Eh. Sometimes e go dey do like say him na even the landlord for this compound. Dey do like say na only him one be. You understand? I go talk say, "Okay, you, eh, I go show you now." Say me, I be original weirdo pataki. I go show you for this compound now. Say you, eh, me and you for this compound. I say, "Okay." Now I come plan, I come reason, I come go meet the wife. Say, "See, eh, your husband dey carry different girls come house if he no dey." Na why the wife no come fit wait. Go go attack him husband. Now you go dey hear the gbos gbos gbas gbas. You trust me now. Hey! So, na you go meet Iya Emeka. Tell am say. Baba, you dey shout now. People go keep short. Baba. Say Baba Emeka dey carry girl up and down. Oh, Baba, you dey shout. Wait, do you know you cannot make heaven? You know say you no fit enter heaven. You no fit see heaven together, you know. Eh. Baba, no be that one you carry come here now. You get wetin I wan reason. Wetin you carry come? Na you dey talk. As per say you na my special adviser for this compound, my tight friend. Eh. Na say make I come reason the matter with you now. Baba, be now, eh. I wan do juju. Hey! You wan do wetin? Juju na. You wan do juju? Baba, you dey shout na, no shout na. You want to do ogun? Eh, juju. Eh, na Igbo dey call am juju. Na Yoruba dey call am ogun. Eh, anyhow, anyhow, shout, make I just shout the juju wey. Hold on. Wetin happen? You want me call the baba wey wan do the juju? No. Na police I dey call so. Ah! Kini? No do like that na. Before you use your stupidity to do to collect the house. I will now be paying you house rent. Let me call the police and let them come and carry you. E no concern your house na. Ọlọ́pàá ló máa gbé o. No do like that na. Hello, DPO.